Ma tā upo e lua se fululima, o le whātāwhunaina o Yerusalema, ma le sosola i aiku pito e na totoe. O le iwa o tausanga o lana nofua inga, o le se fulu o masina, o le aso e se fulu o le masina, na sawa i ne pukanesa le tupo Papelonia i Yerusalema, o ia malana i tuta wa uma, wa tola wapi, wa lato faifoi olo e vanga i ai e tauma ia. Na vanga ia le ai wo o ile se fuluma le tasi o tausanga o le tupo se te kaia. O le aso iwa foi o le fao masina na vela vela ai le onge ile ai. O le ai foi se mea e ai matangata o le nuu. Na le petia le ai. O na sosola ile o au uma ile po, ile ala ile faitoto ile vao pae lua. E lata lata ile fanua o le tupu. Mua vanga ia foi ile ai e kale taia. Na alu fo ile tupu ile ala ile ele launga tasi. O na tuli loale ele i tu taua kaletaia ile tupu. Po lato mawatu fo i ate ele launga tasi i Yeriko. Na ta ape fo ila na i tu taua uma na i ate ia. Na lato upu elea ile tupu ma vatu i ate ia ile tupu Papelonia i ripelu. Na lato ufa asala ile i ate ia. O lato fasioti fo i atali o se te kaia i ona luma. Wo whaatau aso fo i a se te kaia. Ma fusi i a te ia i whaamau apa me mea. Ma ave i Papelonia. O le lima o masino le aso fitu o le masino le tausanga e se fuluma le iwa le o le tupo ne pukanesa. O le tupo Papelonia. Na sawa Yerusalema o ne pusa tana le pule i le awe whaafeao. O le au na le tupo Papelonia, na ia susunuina le fale Jehova, ma le fale o le tupu, a toa ma fale uma o Yerusalema, o fale te tele uma foi ua susunuina e ia i le afi. Na solo ia foi le pana whaatali o li o Yerusalema e au uma kaletaia, sa ile li e pule le au e whaafeao. O ena totoi o le nuu sa iai pea i le ai, ma ena sosola, o ena sosola i le tupo Papelonia, a toma e na tutoyo le vau tangata, na ta fea i lantou, e nepu sa tana le pule le au e whaafeao. Au atu ua e le li e pule le au e whaafeao, nisio e matitivo le nu e whaima te uvine, ma e ngā lulue i le whanua. O pou apa me mea fo isa iai le whalu Jehova, ma tu ngā tā e lenga. A toa ma le vai apa me mea sa i le whalu Jehova, na ta e kaletaia, ma latou ave le apa me mea i Papelonia. Na latou ave fo i ulo masuo, ma sele la mepa, ma ipu, a toa ma mea apa me mea umalava, na latou whaia i sauninga. Na ave fo i ele ali e pule le au e whaafeao sa lefu, ma ipu, o le auro, o mea na whaia i auro, ma le ario mea na whaia i ario. O pou e lua o le vai e tasi, a toa matu ngā tā e lenga, na whaia Solomona mo le whalu Jehova. Mo le fuatia lava le mamafa o apa me mea o nā mea uma. O le umi o le tasi pou o kupita se fulu ma le valu. O le kapetala apa me mea fo i na yona lunga. O le umi o le kapetala e tolu kupita. O le mea wha upenga a toa ma rimoni sa i le kapetala e whaatali o li o ai. O apa me mea uma ia, e whaapeio ia mea fo isa iai lo na lua o pou, a toa ma le mea whaupenga. Na ave fo i li e pule i le au, e whaafeao se raia leo si taulanga sili. Se whana ia leo si taulanga e au pito ane i ate ia. A toa ma leo whaitoto ai to tolu. Na ia ave fo i nei le a aile tasi au na sili na tofia e pule i au. Ma tangata e toa lima o e na i loa fafonga o le tupu. Na maua i lato wile a ai. Ma le ali isili i e tusi au. O le na whaapotopoto i tangata o le nuu. A toa ma tangata o le nuu e to ononga fulu. Sa maua i lato wile a ai. Na ave fo i lato e nepu satana le pule i le au e whaafeao. Ma na ava tua i le tupo Papelonia i ripelu. O na fasia i leo i lato i le tupo Papelonia. Wana fasioti ante ilantou i ripelu, le nu o amato na tafea fo i uta, na ilo latou lau ele ele.
A o tangata na tutoi le nu o Iuta e na tu ue ne pukane sa le tupo Papelonia. Na ia tofia ke talia le atali o Aikamo, le atali i o Sefana e pule ia te i latou. Na langona ili uma na ave au, o i latou uma mo latou tangata. Ua tofia ke talia le tupo Papelonia e pule. Ona o mai e lea ia ke talia i Mesepa, o i Samaeli le atali i o ne Tanaia, a i o Anana le atali o Karea, ma Seraia le atali o Tanumeta, o le ne Topa, ma ia Asenaia le atali i o Maaka, o i latou mo latou tangata. O na tautoa i leo ke talia ia te i latou mo latou tangata, ua whape atu foi ia te i latou. Aua nei tau fefefe i au auna ia Kaletaia, no nofo ia i le nu, ma iau tau au auna i le tupo Papelonia. O na manuia i leo o tau. Aua o i le fitu o masina. O na o maia i leo i Samaeli le antali i o ne Tanaia. Le atali i ia o Elisama o le ainga tō tino le tupu, ma tangata e tō se fulu fatasi maia. Wala tau fasi a ke talia. Woti ei o ia atoa masai uta, ma tangata Kaletaia sa ia te ia i Mesepa. Ona tutua i le ilungo le nuu uma, o tamaiti ma e mātutua, atoa mali ina ave au. Walato wantu i Aikopito a wā walato fefefe ia Kaletaia. Wo i le tolunga fulu ma le fito tausanga o le tawheanga i o Akina le tupo Iuta. O le se fulu ma le lua fo i o masina o le aso e lua fulu ma le fitu o le masina. O na whae ina i leo le ulo i o Akina le tupo Iuta. Ma au mai o ia i le fale pui pui. E vile marota le tupo Papelonia. I le tausanga na whai ai o ia ma tupu. Na ia tautala ma le alofa i a te ia. Ma tu atu fo ilo na no fuali ia sili no fuali o tupu na ia te ia i Papelonia. Na ia sui fo i o na ofu sa ofu ai le fale pui pui. Sa ai fo i o ia le au noi o na luma ia so umolo na ola. O lana faalu manga fo i. O le faalu manga e le au noa. Na tu ina atu ia te ia le tupu i le aso ma le aso. Ia so umolo na ola.